zaczynamy tę walkę na meczu numer 2. Сюрприз! Эки эсе көп интернет. Переходи на О тарифтеринде. Сенде дагы көбүрөөк мүмкүнчүлүктөр бар. Көбүрөөк баарлашуу, көбүрөөк көрүү, көбүрөөк ырахаттануу. Жазды О мобилдик оператор менен тосуп ал. Na meczu numer 1 już walczą Aleksandra Witoś, Polska, Almira Bilimbekowa z Kirgistanu. Do kolejnej walki prosimy o przygotowanie się Oksany Moskalowej i Michaeli Kowbek ze Stanów Zjednoczonych. Ukraina jest Stany Zjednoczone. Please prepare for the next fight in the mat 1. Oksana Moskalowa, Ukraine, and Michaela Kowbek, United States. That will be next. Fight on the mat 1. Match 2. Ольга, Падошикти, Poland, Айсулуу, Киргизстан. Punkty już na koncie wicemistrzyni olimpijskiej, wicemistrzyni świata, ale Ольга Падошикти naprawdę tutaj starają wysoko nie puszcza i aby tak do końca na meczu numer 1 prowadzenie również utalentowanej, utytułowanej zawodniczki z Kirgistanu, która Bilimbekowa, Aleksandra Witoś. Akcja, prawie klatki do rzuca Kirgista, by zakończyć. To nie jest. W tej chwili zwycięstwo the winner is Almira Bilimbekowa from Kyrgyzstan, Tушеге, and Айсулуу from Kyrgyzstan, the winner is